L'amour de l'or. Satyricon. Fragment. À Monsieur Alfred de Montebello. Le terrible boulet avait brisé ses os, et sur son lit de camp, en proie à 1000 mots, abandonné de tous et de la médecine, tirant avec effort sa voix de sa poitrine, sans ressentir pourtant faiblesse ni terreur, il s'écriait toujours « L'empereur, l'empereur ». Il voulait l'empereur, lui parler, l'entendre, lui dire qu'il devait vivre pour le défendre. Ah, sire, n'est-ce pas que je ne mourrai pas? Qu'ils mentent tous? Et puis il lui tendait les bras. Mais s'attachant à lui, comme on fait à sa proie, comme à l'esquive sauveur le marin qui se noie, et menaçant toujours de l'œil les ennemis, il lui prenait les mains, il touchait ses habits, comme si celui-là, par son puissant génie, pouvait, paré au Christ, suspendre l'agonie. « Non, tu ne mourras pas, » répondait l'empereur. « Pour me servir encore, j'ai besoin de ton cœur. Pourtant, comme Dieu seul ôte et donne la vie, cette âme généreuse au monde fut ravie. » Napoléon pleura. La grande armée en deuil vint le voir sous sa tente et suivit son cercueil. Et l'empereur fit plus pour honorer sa cendre que pour Héphaïstion n'avait fait Alexandre. Les grenadiers à pied, au large revers blanc, s'avançaient les premiers et venaient à pas lents. Les fusils renversés, l'aspect sombre et sévère, les crêpes au drapeau, l'œil baissé vers la terre. Et les chevaux légers, ces braves Polonais, qui versaient tout leur sang pour nous autres Français, pour nous qui n'avons su, dans sa grande agonie, qu'envoyer une aumône à leur pauvre patrie. Et puis venaient des chants et de pieuses voix, le clergé de Paris avec toutes ses croix, car, afin d'honorer si haut renommé, l'empereur unissait l'église et l'armée. Et le cercueil enfin torturé de drapeaux, et tiré lentement par 4 noirs chevaux, et derrière le char, le cheval de bataille, suivant le col baissé, les belles funérailles. Et les tambours voilés au sombre roulement, et le tam-tam d'Asie aux aigres tintements. Et moi, qu'en ce moment le noir chagrin assiège, tout enfant, je voyais défiler ce cortège, et son aspect lugubre a bien dû m'attrister, puisqu'après 25 ans, je puis le raconter. Hoche, l'âne, Kléber, nature héroïque, beau reste de courage et de vertu antique, votre cœur était pur à l'égal de vos mains. Le peuple, à vos soldats, venait par les chemins, sans jamais redouter le vol et la rapine, présenter le froment et la liqueur divine. Le luxe n'était point assis dans vos palais, comme au palais du Russe et des nababs anglais. À d'autres, les trésors volés à l'Allemagne, les madones d'argent de la chrétienne Espagne, et ses flambeaux d'église et ses doublons royaux, et ses moines priant dans ses graves tableaux. Hélas, en ces moments de publique souffrance, votre vertu romaine eût consolé la France, et lorsque sous nos coups l'Algérien tomba, pourrait elle eût conservé l'or de la Casoba. Mais avec vous, grand Dieu, la vertu militaire, dans son cercueil d'airain dort-elle sous la terre?